An Garraí. Tá garraí mór ar chúl an tí againn agus balla ard timpeall air. Is maith liom bheith amuigh ann nuair a bhíonn an aimsir go breá. In aice an tí tá plásóg fhéir. Mise agus Pádraig a lomann an féar inti agus bíonn cuma an earraigh uirthi gan í. Tá bláthcheapacha ar dhá thaobh na plásóige. Sí Mamaí a chuireann na bláthanna iontu agus is álainn an radharc iad sa samhradh. Tá fál beag ag ceann na plásóige agus ar an taobh thall den fhál tá an garraí. Sé Daid a bhíonn i mbun oibre sa gharraí agus is maith an garraíodóir é. Ramhraíonn sé an talamh san earrach agus cuireann sé prátaí agus glasraí. Cabáiste. Meacain dhearga, meacain bhána, oinniúin agus leitís. Tugaimid cabhair dó anois agus arís. Is mór an áis ár ndóthain de ghlasraí úra bheith ar fáil sa gharraí. Tá 2 chrann úll againn. Fásann úlla milse ar chrann amháin agus is deas iad le hithe. Ar an gcrann eile fásann úlla cócaireachta agus is minic a dhéanann Mamaí pióg úll díobh. Is maith linn go léir greas oibre a dhéanamh sa gharraí agus bíonn toradh maith ar ár saothar. An Garraí Tá garraí mór ar chúl an tí againn agus balla ard timpeall air. Is maith liom bheith amuigh ann nuair a bhíonn an aimsir go breá. In aice an tí tá plásóg fhéir. Mise agus Pádraig a lomann an féar inti agus bíonn cuma an earraigh uirthi i gcónaí. Tá bláthcheapacha Ar dhá thaobh na plásóige, sí Mamaí a chuireann na bláthanna iontu agus is álainn an radharc iad sa samhradh. Tá fál beag ag ceann na plásóige agus ar an taobh thall den fhál tá an garraí. Is é Daid a bhíonn i mbun oibre sa gharraí agus is maith an garraíodóir é. Ramhraíonn sé an talamh san earrach agus cuireann sé prátaí agus glasraí, cabáiste, meacain dhearga, meacain bhána, oinniúin agus leitís. Tugaimid cabhair dó anois agus arís. Is mór an áis ár ndóthain de ghlasraí úra a bheith ar fáil sa gharraí. Tá 2 chrann úll againn. Fásann úlla milse ar chrann amháin agus is deas iad le hithe. Ar an gcrann eile fásann úlla cócaireachta agus is minic a dhéanann Mamaí pióg úll díobh. Is maith linn go léir greas oibre a dhéanamh sa gharraí agus bíonn toradh maith ar ár saothar.